Maluk haree-na'in, Tatoli nian hanesan ita hotu hatene iha loron hirak liubá, udan ho intensidade boot ne'ebé hamosu inundasaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Nune'e ohin Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi SEATOU, ADE no Prezidente ANATL ninian tun direta iha terrenu hodi observa drenajen ka valeta hirak ne'ebé entupidu hodi fó kauza ba bee halai la tuir nia dalan nune'e sulin tama aeroportu hodi impede atividade aeroportu ninian. Maluk haree-na'in sira, iha vizita Primeiru-Ministru iha fatin ida-ne'e hatún kedas orientasaun ba SEATOU no MOP oinsá bele buka kauza loloos husi inundasaun ne'ebé akontese no identifika ona valeta hirak ne'ebé kloot, nune'e mós ho konsiénsia komunidade nian ne'ebé soe fo'er arbiru hodi halo entupidu ba bee sulin iha valeta ninian. Imi tanba bee ne'e atu bá sorin ka lae, ne'ebé naran hamoos tiha, para ita garante katak bee boot, bee ne'e bá liu, uitoan de'it mai aeroportu. I depois, husi ne'e, la'o to'o fali ba ne'ebá ne'e, hamoos tiha. Atu hatene asaun saida mak SEATOU ho MOP foti hodi normaliza valeta hirak iha aeroportu nian, tuirmai ami sei entrevista ho Sekretáriu Estadu Toponímia no Urbanizasaun, Germano Santa Brites. Vizita urjente ida mai aeroportu, tanba horisehik udan boot. Entaun, bee ida ne'ebé mak tun husi rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato nian ne'e nakonu iha estrada, tanba volume udan-been boot demais. Entaun, valeta ne'ebá ne'e la tahan, bee ne'e fakar mai hotu estrada laran. Bee mai, bee tama tiha ne'ebá i bá liu aeroportu laran. Tanba ne'e mak iha urjente ida dadeer-saan de'it Primeiru-Ministru bolu SEATOU ho ekipa ADN, Obras Públikas, mai hotu para atu haree, ohin ne'e atu halo oinsá buka dalan para atu haree took esgotu sira ne'ebé mak entupidu ne'e para atu hadi'a, para depois ba futuru ita haree udan ne'e sei mai fali tan, ninia volume ne'e la'o hanesan, para evita dezastre ba bee nakonu ne'e iha aeroportu laran. Karik ekipa identifika ona saida maka atu foti asaun hodi? Agora ita identifika ona kompañia ida ne'ebé maka servisu hela ba esgotu ne'e. Ya, agora daudaun sira hamoos iha leten. I nune'e mós ekipa konjunta SEATOU nian, ADN, MOP sira, ami agora tama ba fali ba funsionáriu aeroportu nian para atu haree pista ida iha laran kraik ne'e, bee ne'e atu sai ba mota Comoro nian ne'e, para atu haree took ninia elevasi ne'e la'o hanesan. Para bee ne'e sai karik, nakonu iha ne'ebá karik, ne'e bele suli sai lalais ba mota. Se lae, neineik, neineik sei ita la book ida-ne'e la hamoos, metin bee sa'e nafatin. Ida-ne'e mak ami mai ohin ne'e ami haree. Ya, entupidu ne'ebá ne'e, la'ós de'it ne'e tanba entupidu ne'e la hamoos, la hamoos hela duni. Só ke ita-nia komunidade maka konsiénsia ne'e la iha, menus. Ohin ita loke iha ne'ebá, ita-boot sira leno haree tun ba. Bolu dehan bak penampung bee ne'ebá ne'e kuaze 3 metros ka, 2, 3 metros iha laran ne'ebá ne'e. Mas nakonu ho de'it lixu mai iha laran. Lixu ne'ebá ne'e, Aqua, sortahan, roupa fo'er, buat hotu-hotu iha laran. Tanba ne'e mak agora daudaun ita hasai para depois ita haree. Hodi evita de'it bee ne'ebé maka mosu tan mai. Valeta foun ohin ita haree ona, maibé husi parte ADN mak sei halo dezeñu para atu haree de'it. Kuandu ne'ebá ne'e labele duni, ADN sei foti desizaun ho Obras Públikas, para depois ita bele hamoos tan valeta foun ruma iha aeroportu, iha dalan ida sai ba ne'ebá nian. Ne'e ninin. Maibé kuandu saida ne'e sei bele hela, entaun ita prepara de'it manutensaun para depois evita hamosu tan fali valeta. Se ita hamosu valeta, é porque komunidade sira ne'ebé mak rabat iha ne'ebá ne'e, ita afeta hotu ba alargamentu. Ida-ne'e mak ita fó hanoin hela, para komunidade sira hotu-hotu tenke prepara an, kuidadu lixu ne'e halo di'ak para labele soe tama ba valeta laran, se lae, susar tebes ita atu halo servisu.